tervitused kõikidele raadiokuulajatele , käes on Eesti Krooni saateaeg , saade Rahast , pangandusest , investeerimisest ja majandusest ning saate toob teieni Tartu Hoiu-laenuühistu ning stuudios Andrus Roos ja Maksim Romanovitš ja alustame siis ikka ilmselt sellega , et no maksud , no need kuramuse maksud ikka on no nii suureks juba aetud või see , kuidas seda öeldakse tänapäeval , moodne lause , et maksufestival on hakanud pihta , et no võtab ju kukalt kratsima küll või kuidas ? ei no niimoodi on ja kui ma loen siin Delfist , et 2 miljonit eurot on riigieelarve raha möödunud aastal kasutamata , miljardit , 2 miljardit eurot on kasutamata , aga meil tahetakse just juurde väänata nagu 1,6 miljardit põhimõtteliselt kokku koguda , et siin täiendav 2%-line ettevõtete tulumaks tehti , siis käibemaksule väänatakse veel juurde , tõstetakse 24% peale , siis tõuseb tulu , üksikisiku tulumaks 2% võrra ja mis siin kõik veel tõusevad , kõik vajaduspõhiseks lähevad toetused ja toetused võetakse ära ja kõik nii edasi , et vaata 2 miljardit , aga mõni on vastu öelnud , no et ega see 2 miljardit , et see on nagu põhimõtteliselt igasugused eurorahad ja asjad , et lihtsalt ei ole kohalikud omavalitsused ja riigiasutused ära kasutanud seda ja ka ettevõtted ei ole nagu võtnud neid toetusi välja ja sellepärast ei ole ka neid toetusi saanud välja maksta riigieelarvest ja noh , et selle rahaga ei saa arvestada , et ikkagi on puudu . aga vaata , see on veel suurem jama , sellepärast et tegelikult pluss oleks veel suurem kui see 2 miljonit või vabandust , jälle miljonit , 2 miljardit , kui see ka on nagu euroraha kõik , et ma päris kindel ei ole , aga ütleme , et ta võib olla , siis ütleme 2 miljardit euroraha , mis on välja maksmata , no vähemalt mingi osa sellest , siis see vaata , tähendab Maksim ju seda , et kui see välja makstakse ettevõtjatele , siis ettevõtjad maksavad ju , tellivad mingid teenused , ostavad kaupa , teevad investeeringuid , mingit põhivara ostavad , käibemaks . järelikult käibemaksu laekumised oleksid kohe suuremad , kui see euroraha välja maksta . tööjõumaksud , neid laekuks rohkem , ei oleks vaja nagu põhimõtteliselt kehtestadagi mingisuguseid uusi määrasid juurde . no ja nüüd sa ütled võib-olla seda ja raadiokuulajad ka , et aga mis riik teha saab , eks ole . aga vaata , just saabki , sellepärast et sinna tuleks suunata valitsuse põhitähelepanu , et miks on näiteks kohalikel omavalitsustel teatud projektid teostamata , mida eurorahadega teostada saab . või üldse , miks nii vähe teostatakse , miks ei ole kõik välja võetud , mis on võimalik Eesti jaoks võtta , sest see kõik tähendaks ju ühesõnaga raha sissevoolu teiselt poolt , aga kõige esimeselt poole pealt ikkagi seda , et kui raha sisse voolab , tuleb sellest osa ka käibemaksuna ja palgamaksudena riigieelarvesse . et ainuüksi see juba suurendaks riigieelarve laekumisi . ja noh , kolmandaks , eks midagi kasulikku saaks tehtud ka , et eeldatavasti pannakse mingid tootmised , asjad käima , see juba suurendaks majanduse mahtu , oleks maksulaekumised . ja no jällegi võib-olla ütled niimoodi , et aga noh , mis siis ikka riik teha saab , eks ole . aga me loeme kõik sellest , kui palju peeditakse ettevõtjaid , näiteks kas või PRIA poolt , mingisugused rahade tagasiküsimised , asjad , näiteks ma teen ka igast asju , aga ma ei tõtta nagu PRIA-sse enam kuskilt nagu toetust taotlemas , ma olen sinna tangide vahele nagu ükskord jäänud ja õnnelikult välja küll tulnud , tänu jumalale , aga rohkem sinna tagasi enam minna ei taha ja ma usun , et paljud mõtlevad niimoodi . ja vaata noh , kui sellistes oludes nagu ja kõike seda muud bürokraatiat suurendatakse ka , kas või ehituslubade taotlemine , kas või kõik see , noh , ma tean , et näiteks EAS-ist on võimalik saada , nüüd on vist uue nimega EIS , Ettevõtluse Innovatsiooni Sihtasutus , on võimalik saada võrkudega liitumise toetusi , võrgutasud muide tõusid ja tõusid ka liitumistasud , me siin rääkisime ja pärast meie saadet kuskil tuli nagu veel info , et võrreldes Leeduga on meie ühenduste loomise , elektriliitumise tasud 7-kordsed , võrreldes Lätiga 5-kordsed . mis tähendab , et see , et kui saab 16-amprise liitumise , noh , teed oma majale , hakkad maja ehitama , teed 16-amprise liitumise , siis Eestis käid välja selle eest , noh , ma peast kiiresti arvutan , vast mingi 8000 , aga Leedus , no ütleme 1500 eurot , mis oli meil ka umbes see hind siin mõni aasta tagasi  nii et vahe on nagu märgatav , et kui sa hakkad maja ehitama , no ikka suur vahe on , kui sul 5-6 tuhat jääb kätte . ma ei hakka üldse maja ehitama , ütlen ausalt , et kuuldad selliseid hindu ja see on kõigest selle eest , et noh , 5-6 tuhandest ostad ikka odavama köögimööbli ja ostad võib-olla odavama auto ja
No mis odavam, juba saad mingi auto nagu, eks ole, millega perega sõita. Või teed remonti, ehitad maja edasi ja ostad plokke, siseviimistlus, värve asja. Kõik see on jällegi maksulaekumine, eks ole. Nii et kõik need bürokraatia asjad, noh, kas või see, et saab, jah, ma jäin selle pooleli, et saab EIS-is taotleda võrkudega liitumise taotlust. Aga no, vaat siin ongi nagu see, et see bürokraatia on nii suur, et ma olen ka neid võrguliitumisi väga palju teinud. Ma ei ole pöördunud sinna sellepärast, et noh, ühesõnaga mul tekib vajadus, ma pean kiiresti ära tegema liitumise taotluse Elektrilevile, aga tagantjärgi mulle keegi ei maksa seda, et noh, et ma siis vormistaks näiteks endale selle toetuse. Vaid ma pean enne sinna panema taotluse, ettevõtlus innovatsiooni sihtasutusse sisse, siis nad seal otsustavad kaua aega, eks ole, kas üldse sobib, noh, ja siis vastavad mulle, aga mul aeg jookseb ja ega Elektrileviga kohe välja ei ehita. Ja no kõik sellised asjad, et ega mõtet on nagu ette lugeda, et me oleme siin sest bürokraatiast väga palju rääkinud, eks bürokraatia taha jäävadki ka nende europrojektide teostamised kõik, kus on planeeringud, väga palju europrojekte on ju seotud ehitamistega, need on planeeringutega seotud, ehituslubadega, lõpuks kasutuslubadega, pärast kui sa, sest noh, Eesti on ju selles mõttes ka omamoodi liikmesriik, et kui ikka suuremates vanemates liikmesriikides makstakse sul toetused ette, sest ega kui sa investeeringud teed, kui sa investeeringu toetust saad, nii nagu nende asjade nimi on, siis sa tegelikult vajad ikka neid investeeringute tegemise ajal, mitte niimoodi, et kuskilt sugulastelt ja naabritelt ja pankadelt kraabid nagu vere hinnaga kokku selle raha, siis teed kasutusloani valmis, asjad, saad lõpuks läbi pika kadalipu kasutusloa kätte, võib-olla 2-3 aastat sellest möödas ja siis Priia üldse vaatab, et aga seal sa tegid väikse vea ja ma ei anna su üldse toetust nagu. Noh, niimoodi need asjad tegelikult ei lähe. Muide, ma tervitan ka Tartu linnavalitsust, et Klause üks maja sai kasutusloa, aga need majad said valmis 2022 lõpus, nii et nüüd on 2 aastat näed möödas. Ma tunnistan, et eks ilmselt see kasutusloa dokumentide kokkupanija oli ka natukene ludri. Et pool ajast, ütleme, 2 aastast 1 aasta kirjutan tema kraesse, oleks võinud parem olla, aga teise aasta ma kirjutan linnavalitsuse kraesse, nii et linnavalitsus oleks võinud ka ikkagi korralikumalt teha, sest seal oli täpselt niimoodi, et parandad vead ära, siis tuleb, aga kuule, kas puud on istutatud, no aga miks sa seda varem ei rääkinud? Või aga vaatasin energiamärgise arvutamisel, ma ei tea, üks koma koht ei klappi, et arvuti ümber. Just kui sellest sõltuks maja kasutamise noh, võimekus, eks ole, noh, ei sõltu ja need on mingid arvutused paperi peal. Ja noh, teine maja veel ootabki selle pärast, et tead mille pärast, EHR-i infosüsteem streigib ja ei lasegi avalus esitada ja siis kolmas suhtlemine linnavalitsuse ja paperitaja kõrvalt on ju põhimõtteliselt ka riigi IT-teenistus, kes nii neid ebakõlasid peab korda tegema. Nii et vaat sellised asjad on kõik, miks tegelikult meil maksusid ei laeku ja miks tegelikult maksusid tõstetakse. Mitte raha ei ole puudu, vaid valitsus ei tee tööd ja sõna otseses mõttes. No mina olen enda jaoks vähemalt kindlaks teinud seda, et kõikide nende toetuste ja nende asjadega on ju pigem selline asi, et noh, kuuldes ka, et kuidas sund kiusatakse, et näed, et see kui asi on puudu ja kolmas asi on puudu. Eks see on, nagu öeldakse, et nagu ka riigihanke puhul või siis nende toetuste puhul, see on nagu püksi kusemine, et alguses on hea ja soe, pärast on kõle ja külm. No nii on, jah. Sest noh, mis me siin ikka räägime, et eks me oleme väga palju seda asja rääkinud ja eks neid maksu mitte laekumisi tulebki nagu sealt otsida tegelikult. Jaa, nende maksude ja sellest maksufestivalist tegelikult jätkaks ka järgmises segmendis, siin aga teeme ühe kiire hingetõmbe pausi ja siis oleme tagasi saatega Eesti Kroon. Oleme tagasi saatega Eesti Kroon, saade rahast, pangandusest, investeerimist ja majandusest ning saate toob teieni Tartu Hoiu Laenu Ühistu. Jah, eks see meie saade räägib siin majandusest ja viimasel ajal on see maksud ja kõik, mis sellega puudutab, ongi meile siin kõvasti hambusse jäänud sinuga, Andro, aga ei saa ju ütlemata ette, et kindlasti see nüüd vastu võetud kasumimaks ettevõtetele on see, mis kindlasti sinu rahakotile annab tunda, minu ütleme väike ettevõtjale annab tunda, et kasumi pealt siis 2% ja alates aastast 2026 hakatakse ju meilt ära võtma. No ma saan aru, et teistes riikides see ju pidi olema täiesti tavaline praktika, et mis sa leiad, et kõikide nende muude maksude najal, et kas
on see mõistlik või mitte? Ei, no vaata, ma ütlen sulle seda, et teiste riikide praktikat ei saa niimoodi vaadata. See on hästi loll jutt. Et kui mulle riigi inimesed ütlevad seda, et mina ajan nagu arendaja lolli juttu või ettevõtja lolli juttu, siis mina ütlen nagu seda, et see on nagu poliitiku ja ametniku täiesti haige idiootne jutt. Sest vaata, no võtame teised riigid, noh teises, teine riik, Kreeka näiteks või Hispaania. Aga seal on soe ka nagu aasta läbi, võrreldes meiega. Ja meil ei ole soe nagu. Juba see on erinevus äri ajamises ja selles. Kas või psühiliste probleemide lahendamises või maksudega hakkama saamises, et vaata siin, kui mul on täpselt samad maksud oleksid Eestis ja täpselt samad maksud oleksid Kreekas, mul on päiksepaistele silmaga palju kergem taluda nagu seda, et mulle võlgu jäädakse või et ma ise võlgu jään kellegile, kui seda, et siin sombuses ja külmas Eestis, et noh, näiteks kas või see, et noh, lõpuks võlgu jäämist tõstetakse välja. Ma istun Kreekas nagu või Hispaanias kuskil põõsaal soja käes, mul on hea olla nagu, et... Jood paari eurost veini on ju, või sangriat on ju, võtad päikest rahulikult, mõtled elu üle järgi ja mõtled järgmise sammud. Ja mõtlen järgmise sammud, aga Eestis, kui sul on külm ja sa lõdised lumehangas, sa ei mõtle mingit samme, sa külmud ära ja oledki Kreeka ee nagu siin põhimõtteliselt. Nii et noh, ei ole mõtet rääkida ja ei ole mõtet ka rääkida, mingist Jüri Mõis siin rääkis, et Eesti peab Soome maksusüsteemi üle võtma ja kõik need kõrged, veel kõrgemad maksud ja ettevõtte tulumaksu. Noh, kuule vaata, Soomes on ju suurem turg ka nagu, eks ole, ka Soomes toodetakse midagi ja Eestis on kokku kuivanud väike turg, et siit veel raha nagu ära võtta kamaluga. Siit ei jäägi nagu midagi järgi, et ikka tingimused on hoopis teised ja Soome on võrreldes Eestiga suur riik ja Eesti on väike riik ja jääb veel väiksemaks, nii et need on kõik lollid jutud. Ja noh, teispidi, kui me räägime siis sellest, et mingi teise riigi maksusüsteem üle võtta näiteks Põhjala oma või see, aga Põhjalas on põhimõtteliselt teispidi ju inimestel sotsiaalsed tagatised ka hoopis teised, nii pensionid, nii lastetoetused, nii igasugused töökoha kaotuse toetused, kui kõik võimalikud muud kohanemis ja elukondlikud ja mis iganes toetused seal on, aga meil räägitakse just vastupidi, et need tajatakse ära võtta. Nii et ei ole mõtet nagu lolli juttu suust välja ajada või sellest idiootliku juttu ja noh, selge on see, et need maksutõusud kõik kahjustavad Eestit ja juba noh, vaata, kole on öelda, aga juba lehma udarast ei tule mitte ainult piima, vaid tuleb juba seda rasva välja, nii et päris oksel ajab. Jaa, ega seda võrdluse momenti, et ma tooks näitena, et tuuakse ettekäändeks, et Androga sõda käib ju. Sõda käib ja see mõjutab kõiki, et aga samas ma ütleks, et sõda käib ka Läti jaoks ja Leedu jaoks, aga ometi nemad spurdivad meil eest ära. No jah, aga ma ütlen, et siis tulebki sinna vaadata, et kuidas eurorahased on kasutatud, kuidas need on riigieelarvesse toodud, kuidas sealt nende tegevuste tõttu lisamaksu laekumised on tekinud, noh, küllab Lätis Leedus siis on nagu ja Eestis ei ole. Ja noh, sõjal ja sõjal on ka nagu vahet, et minule tundub nagu järjest rohkem nagu see, eks ta on algus peale tundunud, aga noh, nüüd ma võin seda vabamalt rääkida, sellepärast ma arvan, et putinistiks nagu ei sõimata, et hakkab ka kõikidele kohali jõudma ja küllab on kohali jõudnud ka valitsuse liikmetele, aga noh, nad ei saa sellest retoorikast nagu loobuda, et noh, tegelikult sisuliselt Eesti rahva käest võetakse täna ohver rahvusvahelise või globaalse sõja ebajumala toitmiseks, sest meie asi ei ole tegelikult panustada rahaliselt sellisel määral, nagu me täna panustame. Ma ei ütle, et üldse ei pea riigikaitsesse panema, aga täna ei panda mitte riigikaitsesse, vaid pannakse USA ja Venema vahelise sõja, mida peetakse Ukrainas rahastamiseks. Sest vaata, nüüd ma räägin nagu seda, et milline oleks õige valitsuse poliitika. Õige valitsuse poliitika ongi tunnistada seda, et just nimelt USA ja Venema sõjaga tegemist on. See ei tähenda seda, et see sõda ei või, kui me ise valesti käitume, ja ka meist mitte olenevatel põhjustel, et kui kuidagi juhtub niimoodi, et Venema on sunnitud või tahab siia kahe pommi panna või kuidagi sisse tungida. Või, mis seal salata, eks USA on ka oma baasidega ikkagi Venemaale lähemale läinud ja eks see võib ka seda Venemaad provotseerida, et ega päris tühja koha pealt asjad ei teki. Ei õigusta ühtegi kumbagi poolt ega ei ütle, et see nagu normaalne on, aga lihtsalt noh, me peame tehioludega arvestama, et sellised naabrid meil nagu on, nagu meil on sellises geopoliitilises
piirkonnas me oleme, siin kõike võib juhtuda, nii et noh, riigikaitsesse ikka tuleb panna ja peamiselt tuleks diplomaatiasse panna, aga vaata, teised NATO riigid ei panusta kaugeltki mitte kõik 2%. Nii et see on nagu üks asi. Teine asi on nagu see, et diplomaatiat ei ole mitte ainult Venema suunal vaja, vaid diplomaatiat on ka NATO's vaja, see tähendab, me peame ka NATO jaoks olema vajalikud sellel määral, et kui siia rünnak tuleb nagu ida poolt, et siis NATO ei ütle niimoodi, et me mõistame hukka, aga me jälgime pingsalt sündmusi ja vaatame, kuidas asjad nagu lähevad, et kindlasti organiseerime kas diplomaatilisel või siis mingil tasemel teile abi, nii et ärge muretsege, et küll kõik korda saab. Noh, 50 aastat olime nagu selles olukorras, kus Ameerika Ühendriigid hukka mõistsid nagu kõike seda, mida nad ise seal jaltas ja Teheranis kokku leppisid Nõukogude Liiduga. Nii et see on üks asi ja kolmas asi on nagu päris praktiline asi. Ma ütlen, et noh, siin on öeldud, et pankadelt võtta raha. Ma tead, kus mina võtaksin, kui ma oleksin peaminister või valitsuskoalitsiooni selleks võtmetähtsusega inimene. Mina võtaksin nagu seal, ma läheksin tõesti NATO'sse ja ma läheksin Ameerika Ühendriikide juurde ja ütleksin. Vaata, see, mida ma siin raadioeetris praegu ütlesin, et ärge mind putinistiks pidage, vaid pidage seda nagu realistlikuks jutuks, et tegemist on Venema ja USA vahelise sõjaga, mida peetakse Ukraina territooriumil. Nii Venemal on geopoliitilised huvid, kui ka USA on geopoliitilised huvid. Nüüd meie oleme piiri riik ja paratamatult osaleme selles konfliktis NATO poole peal, sellepärast me oleme NATO liikmed. Järelikult see annab meile aluse NATO-lt või annaks aluse, kui meid oleks tarka diplomaatilt NATO-lt küsida, et vaata. Noh, ma ei tea, seda ajakirjanduses ilmselt teha ei saa, vaata, no siis põrmustatakse nagu ära, aga ajakirjanduses ei peagi seda tööd tegema. Aga meie välisminister, kaitseminister, peaminister peab minema Ameerika Ühendriikidesse ja ütleme niimoodi, et vaadake meie sõjasulasena. Oleme täitnud kõike need 2% nõuded, kõike asju, oleme väga truud, lojaalsed olnud, oleme kõike teinud. See asi praegu käib meil siin üle jõu. Kui teie tahate jätkuvalt, et meie sõjasulasena ja piiririigina siin ühesõnaga tuld enda peale tõmbame, noh, augume näiteks siin piiri ääres, ässitame vaenlast, teeme mingisugused investeeringuid, avame siin baasia meie territooriumil, mis on ka meile otseseks ohuks meie rahvale, sellepärast, et sõjapääsid, nagu me Ukrainast teame, on ikkagi vaenlase pommitamise objektideks. Ei ole niimoodi, et sõjapaasid meid ainuüksi nagu kaitsevad, vaid nad on ka meil ohuks, et sealt võib ka jah, rünnakud korraldada tõsi küll ja kaitsed korraldada, aga teistpidi on need kindlasti ka vaenlasele sõja olukorras rünnakuobjektiks. Ja võtta, see oleks alus küsida näiteks Ameerika Ühendriikidelt, et näed, meil on praegu siin 2 miljardit puudu, palun antke 2 miljardit ja pange 1 miljard peale veel, antke 3 miljardit. Et siis me oleme kaitstud, siis me saame ühesõnaga selle poliitikaga siin idatiival edasi minna, me ei saa oma rahvast ka välja suretada, muidu meil ei ole ka selle NATO nagu mõtet, et kui meil rahvast enam ei ole, eks ole keda kaitsta. Nii et noh, see on see koht tegelikult, kust peaks selle puudu oleva 2 miljardit või 1,6 või mis iganes see on võtma. Ameerika Ühendriikidelt, sest tema otsesed huvid on nagu siin, meie territooriumil. Jaa, see on tegelikult väga huvitav, ütleme, mõttekäik, et tõesti, et peaks küsima siis liitlastelt abi, et kui me omadega jänni jääme, siis et küll me oleme varmad kõiki nõudmisi täitma ja olema kõigile abiks, aga kui meie abi vajame, siis praegu seisuga tundubki, et ega meile seda abistat kätte ei ulatata. No jah, ja seda enam, et vaata, asi on ju selles, et me ei tooda ju ise neid kuulega, laskemoona ja relvasid, vaid me ostamegi sealt samast Ameerika Ühendriikidelt ja Saksamaalt ja kus iganes need suured tööstused on, sõjatööstused. Me ostame ju sealt kogu selle tavari. Plus noh, kõik muu kaup, mis siin liigub siviilis, et need kaubanduspartnerid on ka meil ju ikkagi Ameerika Ühendriigid, Saksamaa, kus me väga palju kasu teeme nendele riikidele. Plus me oleme Ukrainale ju abi annud oma laskemoona, oma relvasid, oma instruktoreid. Nii et see oleks nagu küll see koht, kus tegelikult Ameerika Ühendriigid lausa peavad Eestit toetama selles töös. Ja, aga lähme selle juurde, et noh, kuna meil on ikkagi majandusele keskendunud saade, et kuidas inimesed ikkagi oma saaks vara kaitsta ja raha nii-öelda kasvatada, siis vaatad seda kõiki need maksutõuse, mis on ka nii-öelda nagu nimetavad ka selle sõja maksuks või kuidas see täpne nimetus oligi, et
mis sa arvad, et kui nüüd see nõue vastu võetakse, see või võeti juba vastu, et see kasumi maksustamine, kas nüüd hakkab tekkima ka mingil määral sellist varimajandust, et ettevõtja hakkab mõtlema, et kuidas ma saaks oma sissetulekut varjata ja kasumit varjata ja seda kuidagi välja nihverdada, et sellest aspektist ju ei ole nagu räägitud, et kui palju see endaga kaasa toob seda raha liikumist hoopis mujale ja teistmoodi majandamist. Ei, no milleks nihverdada, nagu ma ei nimetaks seda nihverdamiseks. Mina soovitan näiteks teha Läti firma, osad tegevused panna Läti, soovitan Poola teha firma tööjõumaksude mõttes. Lätis näiteks ei ole ju kasumimaksu, mis tähendab seda, et ega teatud teenused, kaubad saab tarnida oma Läti firmalt, nii et ei tekigi Eestisse kasumit, see on täiesti noh, legaalne asi. Ise vaatad, kuidas sa neid asju teed. Nii et noh, ise asi, no vaata, ettevõtja ja inimene ei peaks nagu selliste asjadega tegelema ja kui sa minu käest küsid, ma olen ka neid asju uurinud ja vaatanud ja mingisugused samme ka astunud, et noh, see ei ole nagu see, millega ettevõtja või mina näiteks tahaksin tegeleda. Et mul põhitöö jääb selle võrra seisma ja eks paljudele jääb ja usu mind, ma siin ühes saates ütlesin, et inimesed praegu mõtisklevad, me rääkisime just 20. augusti raames, eks ole. Inimesed mõtisklevad, inimesed on vait. Noh, öeldakse, et eestlane ei mässa. Aga eestlane mässab küll, aga ta mässab oma mõtetes ja eks ta realiseerib need mõtted ka, et kes ostab Hispaaniasse maja, kes läheb Kreekasse, kes läheb Itaaliasse, kes hakkab Poolas äri ajama, kes Soomes, kes Lätis, kes läheb Rootsi poole peale. Noh, võib-olla Eestis käiakse vana aasta õhtud tähistamas ja jaanipäeval ja niimoodi. Aga järjest rohkem vaadatakse nagu seda, et mida teha, sest inimene mõtleb ja inimene mässab niimoodi, eestlane mässab rahulikult. Nii et eks see saabki olema tagajärg, et noh, küll valitsus veel näeb. Ja teine asi on nagu see, et sellest on muidugi ääretult kurb. Ja me ei saa ikka välispoliitikast nagu kõrvale siin, et mina isiklikult loodan, ma olen hästi optimistlik inimene alati ja ma ei suuda kuni viimase hetkeni nagu kuidagi sellist allaandmist või sellist pessimismi või viimse päeva meeleolu nagu taluda, et noh, et laseme käed rüppe. Ma siiski loodan, kuigi mul on suured kahtlused, et nii ei lähe, et saab Kamala Harris Ameerika presidendiks, aga ma siiski loodan, et näe, Trump teeb ka ju endale nagu siin kampaaniat ikka juba korraldati seal teine laskmine ja ma olen vaadanud Facebookis, et ma ei mitte ei kritiseeri, aga ma lihtsalt noh, toon nagu ütleme ka poliitikuna välja, et mis need PR-taktikad nagu on, et jagab kassi koera pilte juba ja järelikult ikka võitlus on nagu tõsine, et on vaja nagu neid kassi ja koera inimesi ka nagu saada Trumpi poolt hääletama, et muidu lähevad hääletavad Kamala poolt. Minu lootus on, et Trump saab Ameerika presidendiks ja lootus on, et pärast seda Ameerika saatkonna kaudu. No nüüd ma vist ütlen küll ühe koleda tõe välja, aga mida üldiselt julget öelda, aga vähesed ütlevad. Aga ma loodan, et Ameerika saatkonna kaudu pärast seda, kui Trump on saanud presidendiks, kästakse Eesti koalitsiooni muuta. No kombinatsioone on siin. Et kuni selleni välja, et Reformierakond läheb üksinda opositsiooni ja teised kõik nagu koalitsiooni. Tuleb uus koalitsioon enne 2026. aastat ja pööratakse need kõige mõrvarlikumad otsused tagasi. No aga ütleme niimoodi, et sa olid ka siin eelmiste Riigikogu valimiste ajal, lubasid suure suuga oma palga ära anda, on ju, kui lollisti peaksid tegin, see, on ausalt ju. öeldes mõtle, kui praegu oleks palga nagu ära andnud kõik nende sõjakulutust ja kõige selle mõttetuse peale, mis nagu on, ja ikka oleks riigil nagu vähe olnud, siis ma oleks küll üks viimane loll olnud. Kui ma nüüd vaatan, no mina vaatasin ikka idealistlikult, et vaata, et riik paneb nagu mõistlike asjade peale ja kulutusi vähendada, aga noh, siin ei ole nagu küsimus selles, et kui 2 miljardit on üle nagu riigi eelarves, et kasutamata lihtsalt ja siis vändatakse teispoolt uued maksud nagu peale, et noh, ma ei tea. Jaa, põhiliselt mina tunnen, et ilmselgelt lugedes, et MTÜ-dele sellistel ka tõmmatakse ikkagi suht, ütleme, pingule see asi, kultuuriüritusi, kui sellised jääb vähemaks, raha jälle liigub vähem, inimesed käivad vähem väljas, vähem kulutavad, naudivad vähem seda kultuuri, kunsti, muusikat ja nii edasi, et no kõik on ju omavahelises seoses, et kuidas nemad seda ei näe ja selle koha pealt tulekski, et selle nii-öelda juba pikaks veninud poliitminutitel natukene küsiks sinu käest, et mida sina ütleksid Jürgen Ligile, et me oleme siin meedias lugenud, et Alexela juht ütles kohe otse välja, et sa mees ei tea ikkagi mitte midagi,
kuidas ettevõtted majandatakse ja nii edasi . Noh , Jürgen Ligi ütles , et ära sina tule mulle haukuma , et kuidas ja õpetama , kuidas riigi majandust juhtida , et mina tean seda ja sina juhi oma ettevõtmist , nagu sina oskad . Noh , Jürgen , mingu juhtigu ise ettevõtet ja vaadake , kuidas ta toime tuleb , et ma arvan , et härra Hääl saaks kindlasti oma ettevõtluskogemustega riigi rahanduse juhtimisega 100 korda , no ma ei liialda siin , 100 korda paremini hakkama kui härra Jürgen . Aga Jürgenile ma ütlen nii palju ka veel , et noh , sa siin rääkisid kultuurist ja asjast , et ega mind ka nüüd suvi veel ju kestab ja terve suve on kutsunud mitmed ühistu liikmed , kes näiteks tegelevad seal kontsertite ja ürituste korraldamisega ja sõbrad on kutsunud nagu kohvikusse ja siia ja sinna suvepäevale . Minul ei ole tuju minna olnud , et küsimus pole isegi rahas , et noh , nii palju ma ikka leian ju raha , mõne arbuusi , et kohvi osta , seda kallist kohvi ja natukene käivet ja kasumit teha kohviku omanikele . Aga ma ei ole lihtsalt läinud , sellepärast et tuju ei ole ja ma kipun arvama nagu seda , et ma ei ole ainukene siin , et näed , sina oled ju öelnud , et tuju ei ole ja sa vist lähed välismaale , eks ole , nautima , aga siis sa meie need kodueurod jätad sinna välismaale nagu , et teed seal endale meeleolu , et mina ka nagu mõtlen niipidi , et ega Eestis ma ei taha küll kuhugile minna. Ei, ma ei taha ausalt , ma ei taha neid kaasmaalasi näha juba sellepärast, sellepärast, et ma kahtlustan, et mingisugune 50% nendest on nagu need, kes on süüdi nagu selle valitsuskoalitsiooni võimule aitamises, kas sellega, et nad valima ei läinud või et nad just nimelt läksid ja hääletasid sealt poolt, eks ole, ma olen natuke solvunud nende peale. Muidugi ma annan neile nagu meeleparandamise võimaluse, et aga vaata, see meeleparandamise võimalus tuleb alles järgmine sügis ja lõplikult tuleb alles 2027 või 6, mis ta on Riigikogu valimistel. Nii et enne seda on nagu suurt hävitustööd teinud ja mul ei ole tuju nagu lihtsalt selles mõttes ka, et ma olen nagu orav ka nagu näed, vaata, Reformierakond on orav. Ikka kogun põske või kuhugile nagu karu rasvakihi alla tulevasteks halbadeks aegadeks, sest need halvad ajad nagu tulevad, et kõik rasva ei saa ju kohvikusega üritustel käimisega ära kulutada, et natuke tuleb madratsi alla ka panna. Enda kaitseks ütlen, et kuulajatele, et ma lähen välismaale sellepärast, et lihtsalt Eestis puhkamisel ei hakka hammas peale. Paraku lihtsalt nii kallis, et välismaal tuleb odavam, et tuleb seal ära käia ja sinna need oma eurod jätta, et siis saab endale ka midagi lubada kui seda, et noh, ütleme sisuliselt 2 ööpäeva kuskil spaas meil umbes läheb, maksab sama palju kui ära käia ja lennukiga kuskil kaugemal otsas ära ja päikse alla, et paeb kukkalt sügama, et sellest me rääkisime juba eelmine aasta, et see eestlaslik kasumi ahnus on ka ikkagi siin suuresti ju selles süüdi, mis toimub ikkagi. Kuule, aga kui sa niimoodi räägid, aga vaata Tartus tahetakse uut spaat teha, et ma ei taha küll kellegi indu alla tõmmata, aga siis sinust nagu vist ei saa ja sinusugustest neid kliente nagu, et kus nad neid kliente saavad siis? Ma pean tunnistama, et Tartus on meil kuulus spa, on see kvartalis olev see R. On jah, ma ei ole kunagi käinud. Sa ei ole ka, ei, ma ei ole ka käinud. Võt, et mis ta isegi nimi on, ei tule V-spa, jah, et selles V-spaas. Et juba pikki-pikki aastid on ta kohe olemas siin Tartus, aga no ei ole nagu asja olnud sinna. Tõesti, et ma ei tea, kogu aega mõelnud, et võib-olla maru kallis on, et sellepärast ei ole sinna oma jalga tõstnud või mis see muu põhjus on, aga jah, võib-olla me siin, Andru, oleme siin ka 2 tartlast, kes polegi seal käinud. No jah, et võib-olla meie jooks heidada see uus siis. Et sinna uude siis saame minna. Jah, aga teeme ühe nüüd hingetõmbe pausi ja siis oleme tagasi saatega Eesti Kroon. Ja oleme tagasi saatega Eesti Kroon, saade rahast pangandus, investeerimist ja majust ning saate top teeni Tartu Hoiu Laenu Ühistu ning stuudios Andru Roos ja Maksim Romanovic. No, Andru, jah, et kui eelmises segmentis sai mainitud, et saab välismaale mindud, sinul on see välismaal käimise kogemus olemas selle Hoiu Laenu Ühistu debit kaardiga, et plaanin ka seda minna Euroopasse katsetama, et kas toimib või mitte, aga minul on üks kartus või siis ütleme müüt kui selline, et mis tahaks võib-olla natuke sinu poolt ümber lükkamist, et juhul kui ma panen sinna peale mingisuguse summa ja see summa saab mul otsa ja mul oleks vaja nüüd ütleme siis ühest Rootsi pangast raha sinna tagasi peale saata, et noh, et oleks nagu käibe vahendeid ka, et
oskad sa öelda , et kui kiiresti see asi toimiks või mis seisus meil need asjad on selle kaardiga , et kui kiiresti see pankadevaheline raha liikumine on , et jah , et minu natukene kartus on , et äkki jääb jänni ja siis on vaja nagu vahendeid uuesti tekitada , aga nädalavahetus võib-olla siis ei toimi või , et kuidas , mis seis sellega on ? ei noh . ja ära ütle mulle , et võtab nii palju kaasa , et otsa ei saa . et välismaal minnes on alati see , et raha põletad nii , et nii , mis saab , et ei kontrolli seda väljaminekut . ei noh , ära karda , nagu kanna ette ära nagu raha põhimõtteliselt , see on mu soovitus . et välkmaksed jah , praegu ei toimi nagu põhimõtteliselt , aga nädala sees 2 tunniga peaks üle tulema , tööaja sees põhimõtteliselt  ja nädalavahetusel on no nädalavahetusel ei liigu praegu jah , aga noh , ma ütlen ausalt ka nagu seda , et siin ma raputan raadiokuulajatele tuhka pähe ja senistele praegustele hoiu-laenuühistu liikmetele ka , et tegelikult on valmis programmeeritud see välkmaksete asi , aga ma ei ole leidnud lihtsalt vahendeid muude arenduste kõrvalt ja ka noh , ütleme nende hoiustajate kõrvalt , kes on hoiuse väljamakseid taotlenud nagu siin noh , mitte sellepärast , et midagi ehitada või teha , vaid lihtsalt sellepärast , et kui midagi halba ühistust kirjutatakse , mõni mõtleb , et ah , ma lähen võtan igaks juhuks välja , et mul on üks 17 000 arve , mis on õhus , et programmeerijatel on valmis tehtud , aga ma ei ole leidnud seda vahendit lihtsalt sealt , kuna reserve tuleb ka ju hoida niimoodi , et riik pahandama ei hakka , et nõuded oleksid täidetud ja hoiustajatel oleks kõik välja makstud ja ehitused peavad toimima ja kui tuulik läheb katki , tuulikud tuleb remontida ja suvisel ajal nagu tuult vähe , et tulu ei tule sisse ja metsamaterjali tuleb sügiseks osta , tööstus peab käima . nii et ei ole jah saanud 17 000 ära maksta , et kasutage rohkem kaardimakseid , arveldage rohkem , tehke rohkem käivet , siis tuleb ka rohkem sissetulekut ühisarveldustele . et nii kui ma ära maksan 17 000, nii põhimõtteliselt on välkmaksed ka siin ütleme lähema kuu jooksul olemas , nii et siis ei pea kartma . aga see reis vist ma saan aru , et see järgmine nädal läheb , et selleks ajaks veel ei jõua nagu  ja et noh , miks me siin peame . sest vaata , noh , miks ma seda räägin , et noh , kui Swedbanka juht siin nagu seda räägiks või SEB , see oleks nagu imelik , sellepärast et seal on nagu eraomanikud ja see on nagu enda asi , kus sa nagu selle raha saad , aga vaata , ma tuletan ikka meelde , me ei ole kaua aega sellest rääkinud , aga ühistu on ju kõigi ühistu liikmete ühine ettevõte , et see on töö tellija materjalist . et sina , Maksim , ühistu liikmena ja mina ka lihtliikmena , kui ma ennast praegu nagu jätan välja kui juhatuse esimees , et ma olen ka lihtliige , eks ole. ja et kõik teised siin 5000 lihtliiget , kes ühistus on , et need ongi tellijad , et nii , kuidas nemad vahendeid annavad , nii , kuidas nemad nagu jalgade ja käte ja rahaga hääletavad , nii nagu teha saab , et siin ma jah , sellepärast raputan seda tuhka pähe , mitte sellepärast , et nagu siin Kristen Michal või asi , et 2 miljardit on kuskil eelarvest üle , ütleb , anna veel , anna veel , anna veel , et noh , mina pean tõesti valikuid tegema ühistu juhina nagu  ja sa ikkagi seisad meie nii-öelda õiguste eest ja meie eest , aga meie peame seisma ka siis ühistu eest sellega , et panustades enda poolt siis sellesse tegevusse ja jah , et siis üleskutsed ikkagi hakkame seda debetkaarti võimalikult palju kasutama , et siis saame selle käima kiiremini ja selle debet välkmaksed ja kõik asjad saavad liikuma , aga ütleme niimoodi , et üks asi , mis on liikus maru kõvasti , olid ju riigi võlakirjad . jaa . et olgugi , et sa ütlesid , et ei tasuks . aga oligi nagu Potjomkini küla , nagu ma ütlesin . mingil määral küll , et ega lugesin , et ega 7304, kui ma ühte Äripäeva artiklit meenutan , või 7309, palju seal oli , vahet ei ole , erainvestorit oli . no kas nad kõik Eestist olid , ilmselt suurem osa oli , see tähendab , et kuskil 0,5% Eesti rahvast , lapsed ka juurde arvata , no täisealistest ja võib-olla päris vanurid välja jätta , et noh , ikkagi seal mingisugune 0,5% tööealist elanikkonnast osales investoritena , see nagu väga suurt usaldust ei näita , ja 200 miljonist koguti erainimeste käest kokku siis 29 miljonit , mis on kuskil 15%. Ülejäänud 85% põhimõtteliselt panid siis pangad , kes teenisid niigi nagu selle pealt , et nad korraldasid , sest korraldustasu on alati , mida makstakse siis tulemustasuna vastavalt sellele , kas tuli võlakirjaemissioon täis või ei tulnud , no siin tuli , järelikult riik maksis korralikult ka pankadele tulemustasu , reklaamitasu , kõik igasugused reklaamimised postimeestes , Delfides , asjades ,
nii et ega see väga populaarne nagu ei olnud, et riiki ikka väga ei usaldata, et need on juba sellised eelindikatsioonid valimisteks, et raha nagu ei usaldata Jürgeni kätte, noh, siin nüüd siis seda, et Jürgen oskab riigi rahandust korraldada, aga inimesed nii ei arva nagu, võibolla tõesti oskab, aga inimesed ei arva niimoodi. Pangad samas arvavad. Et sa leiad, et see on, ütleme, see oli nagu selline lakmuspaberi rahva usaldushääletus riigi poole. Ja mina vaatan näiteks ühistu võlakirjaemissiooni alati nagu usaldushääletus on ühistu suhtes. Kui tuleb täis, siis see on ka lakmus sellest, et ühistu teeb head tööd ja et see liige teeb õiget asja, et teised liikmed usaldavad, sellepärast, et relvaga ju keegi ähvardama ei lähe või koju, et kofri või kotiga, et kuule, et pane siia sisse nagu. Et inimete vaba tahtega selle, noh, ja tõsi on, et mõned emissioonid saavad vähem tähelepanu, tulevad raskemalt kokku või ei tule üldse täielikult kokku, aga teised tulevad kokku ja teised märgitakse ka üle. Noh, riigi oma tuli väga raskelt kokku, muidugi formaalselt märgiti ta üle 4 korda, seal mingi 821 miljonit või mis seal oli, aga noh, need märkjad ei olnud ilmselgelt mitte eraisikud, eestlased, vaid need olid pensionifondid, pangad ja muud sellised institutsionaalsed investorid. Ja vaata, mis ma sulle veel ütlen, et Jürgen tõesti on selles mõttes kaval riigi rahanduse korraldaja ja ilmselt mõtleb nagu selles mõttes õiges suunas rahakogumise mõttes, et vaata, pensionifondidelt võeti ju kõvasti raha ära EKRE-ike valitsusega, inimesed võtsid raha välja, tehti vabatahtlikuks pensionisammas, nüüd sisuliselt anti nendele pensionisammastele võimalus investeerida siis noh, riigi võlakirjadesse. Nii öelda teenida sellist fikseeritud tulu, noh, mis ei olegi nüüd nii väike nagu institutsionaalse investori jaoks, et ikkagi konservatiivsemate fondide jaoks päris hea, sellepärast, et noh, riik päris pankrotti minna ei saa, et kui ta hakkab pankrotti minna, mis ta tõstab maksu, et kas ta pensionifondile ja pangale ikka suudab tagasi maksta, et selles ei ole nagu küsimus, et kas ta inimesele nagu hambaravi ja operatsiooni kinni maksmist ja ravimeid suudab nagu osta või pensioni maksta, see on ise asja, aga pangale ta intressid ja selle põhiosa ikka võlakirjale tagasi maksab maksutõusudega, et selles ei ole küsimus. Nii et tegelikult sisuliselt, nagu siin öeldi, et Jürgen nagu ei taha kehtestada pankadele pangamaksu, siis sellega tegelikult pankadelt see raha Eesti riigieelarvesse nagu võeti. Muidugi intressi makstakse ka, aga pankade käibest see raha muidugi ära võeti ja see on nagu selge. Aga teistpidi, ma ütlen sulle seda, pangad ei kaotanud ja pensionifondid ka, sest nende ema ettevõtjad on jällegi need samad pangad, sest riik hoiab ju oma eelarve vahendid, ka maksutõusudest tulevad vahendid ikkagi nendes samades pankades. Et lõppkokkuvõttes tõsteti lihtsalt raamatupidamislikult ümber nagu arve, et ühe rea pealt nagu teise rea peale. Aga summa summarum, see, mis nagu oli vaja kätte saada, oli vaja eraisikute käes see 29 miljonit praegu kätte saada. Et see suudeti ära teha, et see raha tuli nagu riigile juurde, et see 200 miljonit oli tal nagu ennegi olemas tegelikult. Riigikassa süsteemi ise ärasuste tõttu, aga lihtsalt nüüd erakontodelt suudeti veel 29 noh, kokku riisuda. See, mida need samad inimesed tegelikult sealt samast pensionifondi süsteemist paar aastat tagasi välja võtsid, nii et Jürgen tegi hea muskunstniku triki nagu sellega. Tõmbas kaabust ka jänese välja. Jah. No tubli mees. Aga kõhna jänese, see kord. Aga ta teeb veel need emissioone. Sest jah, et nagu sa rääkisid, et ega see ju riigi võlakirjade, kuhu seda suunatakse raha, et ei tea, et see läheks sinna kuskile töötlevasse tööstusesse, mis genereeriks seda uuesti raha peale, et nagu sa mainisid, et see on, nagu küsisid vanaisa käest nätsu, närisid ära, maitse kadus ära, tulid küsima, anna veel, selle asemel, et selle rahaga midagi arukat teha niimoodi, et panna mingi töötlev tööstustööle, et sa saaksid seda nätsu lõpmatusen ise osta. Ise nätsu vabrik näiteks, eks ole. Seda ma ei oskanud vanasti lapsena. Nüüd ka praegu ka ei oska, eks ole. Et ikka ainus võimalust, anna veel. Eks Jürgen on samamoodi. No võt, sellised jutud said aetud tänases saates Eesti Krooni. Aitäh kõikidele kuulamas. Kohtume juba jällegi esmaspäeval kell 11 raadios Ring ja Ruut FM ja loomulikult kõikidele erinevatel platvormidel, kus te seda saadet järgi kuulate. Teiega olid koos Andru Roos ja Maksim Romanovič ning saate tõi teen Tartu Hoiulaenu ühistu.